2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˆ uiˍ 3. Awˬ leh meuˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo haˍ jaˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ yoˬ tehꞈ shiˍ taˍ-oꞈ. Awˬ lawn k'o, chaw teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ haꞈ ve chaw, hpu htaꞈ sheˉ lai ve chaw, caˆ muiˍ puiˉ ve chaw, nyi ma uiˍ ve chaw, maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve chaw, awˬ pa awˬ e hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve chaw, shu ve awˬ bon htaꞈ maˇ shiˍ puiˉ ve chaw, maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve chaw, shu htaꞈ maˇ haꞈ puiˉ ve chaw, shu ve venˇbaˆ htaꞈ maˇ hpehˇ piˇ puiˉ ve chaw, shu htaꞈ hk'aiˉ puiˉ ve chaw, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ maˇ g'aˇ puiˉ ve chaw, haiˬ jaˇ ve chaw leh, daꞈ ve htaꞈ canˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, shu htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ puiˉ ve chaw, shu shaˍ tiꞈ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ puiˉ ve chaw, nyi ma uiˍ jaˇ ve chaw leh, G'uiˬsha htaꞈ maˇ haꞈ leh, miˬguiˬ ha lehˬ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ ve chaw hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ te ve htawˇ, oˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve kanˇ paˆ htaꞈ yawˇ hui chiˇ baˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ jaw k'ai-o. Yawˇ hui awˬ hk'aw lo chaw teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, shu ve yehˬ awˬ hk'aw lo loꞈ-e leh, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ g'a ve yoˬ. Yaˇ miˇ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, venˇbaˆ maˇ maˇ pfuhˇ taˍ leh, awˬ suhˍ awˬ shaˍ sheˉ lai ve laiˉ ceuˬ yawˇ hui htaꞈ sheh k'ai chehˇ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ shu maˍ ve hkawˇ htaꞈ na chehˇ ve kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ shiˍ la puiˉ. Yaˍneˍ leh Yaˍbeˍ hui Moˉseˍ htaꞈ tawˍ taˍ ve hk'e, chaw oˇ ve teˇ hpaˍ htawˇ awˬ tehˬ awˬ na ve tawˇ hkawˇ htaꞈ tawˍ taˍ ve yoˬ. Yawˇ hui dawˇ nyi puiˉ ve teˇ ceuˬ luˬ k'ai peuˬ leh, yawˇ hui yonˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na yonˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve maˇ heˆ. Yawˇ hui lehˬ, awˬ g'uˇ suhˍ k'ai maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, chaw oˇ ve nyiˇ g'aˇ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve awˬ lawn hk'a tawˍ lehˆ tawˆ la ve hk'e, chaw chi teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve awˬ lawn htawˇ, chaw hk'a peu-eˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hk'a tawˍ lehˆ tawˆ la tuˬ yoˬ. Ngaˬ maˍ piˇ ve, ngaˬ te ve, ngaˬ dawˇ law taˍ ve, ngaˬ yonˍ ve, ngaˬ dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve, ngaˬ haꞈ pehnˇ ve leh ngaˬ nyi ma yeˬ ve, chi teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ g'a mawˬ g'a shiˍ taˍ peuˬ. Aˍntiˇawˍ venˇ, Iˉkawˇniˆ venˇ leh Luˇtaˍraˆ venˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo shu fawˉ mehˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ g'a hkanˍ ve hk'e, fawˉ ve mehˍ ve leh tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a hkanˍ ve htaꞈ htawˇ, nawˬ g'a mawˬ g'a shiˍ taˍ peuˬ. Oˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ngaˬ htaꞈ ponˬ laˇ peuˬ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan gaˇ ve chaw hk'a peu-eˬ lehˬ, fawˉ ve mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Haiˬ ve chaw leh heˍ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, shaˍ teˇ shaˍ haiˬ la tuˬ yoˬ. Yawˇ hui shu htaꞈ heˍ leh, shu htawˇ yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ heˍ piˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ lehˬ, nawˬ g'aˇ henˇ leh hk'a dehꞈ g'a yonˍ taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yeˬ chaweh vawˆ taˍ-oꞈ. Nawˬ a shu geh g'a henˇ taˍ peuˬ ve htaꞈ nawˬ shiˍ taˍ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, nawˬ yaˇ ehˉ hpehꞈ htaˇ kaꞈ, daꞈ ve kehˬ ve Liꞈ hpu htaꞈ htawˇ nawˬ shiˍ taˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu oˇ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo nawˬ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ, cuˇ yiˍ peꞈ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu dawˇ pawnˍ piˇ ve htaꞈ pa taw cawˬ la ve yoˬ. G'uiˬsha ve chaw lehˬ, hk'aˬ hk'e te leh biˇ ve chaw leh daꞈ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ pon gu taˍ ve chaw hpehꞈ la tuˬ, Liꞈ hpu lehˬ maˍ piˇ ve, venˇbaˆ hpeuꞈ maˍ piˇ ve, k'awꞈ daꞈ la piˇ ve leh, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ te tuˬ maˍ piˇ ve yoˬ. Chi hk'a peu-eˬ awˬ pon Liꞈ hpu lehˬ awˬ bon cawˬ ve yoˬ.